Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no xyeej sij hawm me me los yuav ua nej sawv daws saib lawm. Nej coob leej ntau tus kuj xav paub xav pom kuv tus aub no heev, ces muab coj nej sawv daws saib zoo nkauj thiab. Zoo nkauj heev tus no, lawv dub nciab xwb tus no, lawv dub nciab xwb, tau pom thawj tso, tsem suab nkoov tsawv kuj tsis laus laus, kuj tsis yuav soob, phom nrab. Tsem suab zoo heev, taug ntxhiab txias zoo heev tus no, ntxhiab txias zoo tiag tiag, kauv ntau, kauv ntaus nag dau dig ces tso sib lug taug lawm xas npais li tus no. Tus no ces taug kauv taug npua ces taug zoo tiag tiag, raws kauv ces raws zoo tiag tiag. Raws kauv ces kauv hmo hneev ob lwm peb lwm ne tso sib lug nrhiav lawv xas npais li tus no. Nrov lawm, saib nrov lawm. Saib mas rau tom ko tw, ko tw yawg tag li no. Tw yawg tag li nej pom no. Tw nkaus tag, tw kuag tag no. Rau tshab tus no, ua suab tshab. Tus no mas, tam sim no ces aub ej ne tus no, aub ej ne tus no. Taug zoo, raws zoo, ib leeg xwb los raws, tus raws me kub los raws zoo tus no. Plaub nyuj ntxhib plaub lub nciab li nej pom no, plaub lub nciab npus loo ne. Tus ko tw ib nyiag qaij rau sab laug. Ib nyiag qaij rau sab laug, tus aub kuj tsis loj pes tsawg, thaj tsam 14 ham 15 kis lus xwb tam sim no. Aub ces tsis ntshaw leej twg tu li, no ces raws tiag tiag. Tsis yog yus teb yus chaw yus txhob tso, tus no tso mas nrhiav nyuaj li. Nrhiav thiab nyuaj thiab laib tus no, raws ntev raws nplaum zoo tiag tiag, raws kauv raws npua raws sai thiab, raws tsaug, raws tiag tiag tus no, raws cuag ntiav tiag tiag lawm. Coob leej ntau tus kuj noog kuv kom qhia npawb rau nej sawv daws mas muaj ntau daim video kuv tsis tau qhia kuv tus npawb rau nej sawv daws. Tus npawb yog 56675381, ua rau es thiab yom. Leej twg xom cai es xav hu no kuv tham ua si no los hu tom WhatsApp xwb na, thiaj li sau ntawv tuaj thiaj li khoom teb ne. Ib txhia hu npawb hu ces tsis tshua khoom teb ne. Hauj lwm ntau, cov no mas tu nyuj tu qaib tu npua tu twm tib si mas tsis khoom. Hauj lwm ntau dhau thiab, ces tsis tshua khoom los teb nej ib txhia. Sau ntawv rau hauv video no los tsis tshua khoom los teb nej. Paub ne, paub txog txoj zoo thiab. Nqaij zoo, zoo tau. Mam sib ntsib dua lwm daim video. Tsaus ntau na.